American Car Festival ass en absolute Must fir all Fan vun amerikaneschen Autoen. Mir sinn hei zu Stadbriedemes an de President vum Organisator, den American Road Runners Lëtzebuerg, ass bei eis. Gudde Moien. Gudde Moien, ech sinn de Louis Frank, jo. Wann een dësen Event fir déi 33. Kéier organiséiert, kéint ee mengen, dat giff quasi vum selwe goen an déi meeschten Aarbecht wär gemaach, esou datt dat relativ séier iwwer d'Bühn giff goen. Ass deem esou? Nee, leider net. Dat Mir plangen am Fong geholl, oder hu scho virun dësem Meeting fir scho praktesch deen nächsten mat erëm erageplangt, well awer ëmmer Changementer do sinn, deelweis och gewollt. Mir ginn eis zum Beispill immens vill Méi, fir och an de Stänn ganz vill Variatiounen ze hunn. Dëst Joer hu mer och emol eng Kéier een do, eng Fra mënsch do, wat de Boart mécht fir d'Männer. An mir hunn och eng ganz gutt Coiffeuse do, mir hunn eng Néiesch do, mir hunn och e Polsterer do, also e Polsterer fir d'Autosinterieuren. Sou ass ëmmer Changement dran. Mat der Musek changéiert natierlech all Joer, well mer och net ëmmer wëllen déi selwecht Zooss bréngen. Do versiche mer och verschidde Variatioune ranzebréngen, vum Blues, Rock, Jazz, natierlech och einfach mol Normal oder schéin Oldie Songs, also Saachen déi d'Leit ebe kennen fir mat ze danzen. D'Party ass natierlech wichteg. Jo dat Ganzt ass e Lifestyle, dat ass net nëmmen en Autoshobby. Dat heescht, wann ech dat elo richteg verstinn, an dat ass een deen elo déi 30 Joer zum Beispill, 33 mol schonn hei war, ass fir deen trotzdem ëmmer erëm eppes Neies, well den Oflaf vu Joer zu Joer evoluéiert, ännert, e bëssen eppes aneschters opgebaut gëtt. Jo, mir versichen natierlech ëmmer kleng Variatioune eranzebréngen. De grosso modo Oflaf ass ëmmer änlech. Mir hunn dat awer schonn op Freides och ausgeweit, soudatt d'Leit scho Freides kënnen ab zwou Auer komme mat hirem Auto. D'Visiteure kënnen souguer schonn eng Kéier eran schnuppere kommen. An de richtege Programm geet da Samsdes lass, wou Samsdes dann den Highlight am Fong geholl d'Party owes ass. Ab hallwer 8 geet dat ëmmer un mat de Bands. Hu mer zwou Bands spille gehat. Mer haten awer och schonn dës Kéier mëttes eng Band, wat mer soss nach net haten, fir och de Visiteuren mëttes dann eng schéi Musek ze bidden. An och de Mëtte, wéi der héiert am Hannergrond, hu mer nach eng Bluesband do spillen, d'Cold Street Miners aus Lëtzebuerg, sou dass dat Ganzt awer och vun dohier ëmmer, mir probéieren dat nach ëmmer besser ze verpaken. Dat eenzegt wou der elo net direkt Afloss drop hutt als Veräin, dat ass op d'Wieder. Gëschter super waarm, haut leider e bësselche Reen, mee wann ech hei d'Stëmmung kucken, deet dat de Leit keen näischt un. Si feieren trotzdeem hiert Festival duerch. Jo, et fält jo kee Schnéi, also vun dohier muss ee jo e bëssen wiederfest sinn. Mir sinn hei ronderëm gaangen, ech hu gesinn, et sinn net nëmmen Autoen hei aus Lëtzebuerg do an aus dem noen Ausland, mee et kommen der wierklech vun zimlech iwwerall. Jo, mir hunn Autoen och aus dem méi wäiten Ausland. An esou wéi et ausgesäit, wäert dëst Joer déi längsten Distanz en Schwed sinn, aus Südschweden. Et gesäit dono aus, wéi wann dat déi wäitest Urees wier, jo. Hutt Der Leit, wou Der elo sécher wësst, déi elo, ech weess net, 5, 10, 15 Mol schonn derbei sinn, oder ass et éischter, dass d'Clientèle e bësselche wiesselt? Majo dach, mir hunn natierlech och ëmmer nei Leit, och déi jonk Leit wou ufänken an erëm lues a lues an dat Hobby eranzekommen, ganz kloer, well och déi ginn domadder ugestach, och duerch Film, Fernseh, Musek, déi Videoclippen an esou weider. Oft gesäit een do flott amerikanesch Autoen. Déi meescht Jonk wëssen haut wat e Camaro, e Mustang oder en Escalade ass zum Beispill. Jo, och déi ginn domadder infizéiert, ganz kloer. Ech hu lo grad dee Mann aus Schweden ugeschwat zum Beispill. Ech weess souguer, datt deen mat an deenen alleréischte Joren souguer schonn zu Ettelbréck derbäi war. Dat heescht, dee wäert elo och schonn esou bal 30 Joer mat vun der Partie sinn, jo. Wa mer dat elo esou kucken a giffen iwwerleeën, een mat engem, dem éischten Treffen mat engem neien Auto derbei war, wann deen haut erëmkënnt, ass dee jo quasi mat engem Youngtimer derbei. War schonn en Oldtimer, well ab 30 Joer ass en Auto offiziell en Oldtimer. Mär hunn eis jonk gehalen, mee eis Autoen effektiv, déi een deemools nei kaf huet, dat sinn haut Oldtimer, ganz richteg unerkannten Oldtimer vun eben 33 Joer. Dat ass eng wierklech en flott, wann een déi Autoen dann erëmgesäit an dann eben och déi Auto vu virun 30 Joer oder méi al, wéi se jo hei sinn, nieft deenen neien, wéi mer se elo hei gesinn, ronderëmstellt. Dat heescht, mir hu wierklech hei vun nei, al a spezial zimlech alles vertrueden. Jo, et geet am Fong geholl, esouwäit ech dat elo schonn e bëssen am Bléckfeld hunn, hu mer och Autoen nach schonn aus den zwanzeger Joren hei. Och Hot Rodden, dat sinn natierlech dann ëmgebauten Autoen aus den zwanzeger, drësseger, véierzeger bis fofzeger Joren. Och Custom Car, wat ass e Custom Car? Ma dat ass e personaliséierten Auto, deen ass esou ëmgebaut, modifizéiert, sou wéi et dem Besëtzer gefall huet. Awer do gëtt et och verschidden Influenzen, déi et do gi sinn. An esou déi, de grosso modo géing ech mengen, wären déi Influenzen éischter souguer am ale Stil gehalen, sou wéi dat am Fong geholl och scho fréier modifizéiert ginn ass vun der Jugend deemools. Wann een elo Amerika denkt, dann denkt een onweigerlech och un Harley Davidson, well dat einfach zesumme passt. Duerfir dierfen déi op engem Festival wéi hei mat Sécherheet net feelen. Si sinn och do an haten sech eppes Spezielles afale gelooss. Jo, Harley Davidson ass dëst Joer ganz schéi vertruede mat engem ganz grousse Chaletszelt an si bauen hei live op der Plaz während dësem Weekend e Motorrad ëm. Do kann een am Fong geholl, oder konnt een zumindest vun Dag zu Dag kucke goen, wat do geschitt ass, wat se ëmgebaut hunn. An et ass immens interessant, dat och emol eng Kéier esou ze gesinn, wann een emol eng Kéier richteg eragesäit an déi Matière, wéi dat do vu statte geet an esou engem Betrib. Dir hutt nieft den Autoen, déi sech hei ausstellen, sidd der de Moien erausgecruised, mee Dir hutt awer och e Concours. Wat gëtt op deem Concours bewäert? Wéi ginn déi Autoen ënnersicht an op wéi e Kritäre ginn se bewäert? Ech fänke mol u mam Cruising. De Cruising ass am Fong geholl eng kleng Rondfaart an eisem Fall, wou mer de Leit och wëllen déi schéi Museler Géigend hei weisen, déi ronderëm Stadbriedemes ass. Domadder wëll ech och eng Kéier Merci soen un d'Gemeng, dass déi eis hei esou deen Terrain iwwerhaapt erméiglecht. Jo, voilà. An dann effektiv ass den Highlight vum Sonndeg an am Fong geholl och vum Treffen, dat ass dann déi Präisverdeelung, wou mer verschidde Kategorien hunn, wou mer déi schéinsten Autoen op der Plaz pro Kategorie bewäerten an déi kréien dann och e Präis. An deen allerschéinste gëtt dann och am Festzelt virgefouert. Dann de Leit enk e bëssen erkläert, firwat, wisou oder ëm wat et do geet. An déi Kategorië ginn am Prinzip bis 1950 fänke mer un. Do hu mer natierlech och manner Autoen an deem Alter. An dann hu mer a Joerzingten opgedeelt bis 2000. An dann komme mer nach Spezialkategorien, eben wéi Custom oder Hot-Rods-Geschichten oder Motorrad. Do hu mer dann eenzel Kategorien fir dat. Dann hu mer natierlech och e Best of Show fir deen allerschéinsten Auto op der Plaz. Mir hunn déi längsten Distanz, mir hunn de gréisste Club. Déi, all déi Saachen do gi mat bewäert. Dat schéngt mer eng ganz interessant Bewäertung ze sinn an do wäerten och eng gutt Partie Leit geéiert ginn. D'Präisser hu mer dobannen am Zelt gesinn an déi sinn och net einfach eng eng Coupe oder en Dëppe wéi mir hei zu Lëtzebuerg soen, wéi se alleguer, mee déi si schonn e bësselchen extra. Jo, mir hunn natierlech ëmmer gär, wann dat zum Thema passt, an do hu sech e puer Membere vun eis och dru ginn, fir zwee Präisser mat hiren Hänn selwer ze gestalten. Jo, an de Best of Show ass effektiv eng Coupe, déi sech ka weise loosse, grad esou wéi déi längsten Distanz. Do ass zwar wuel de Motorrad, de Motoblock kaf ginn, mee de ganze Rescht, wéi dat verpaakt ass an a gestylt ginn ass mat Flamen an esou, dat ass alles op der Hand gemat vun deene Leit aus dem Club. Dat sinn op jidden Fall ganz, ganz flott Präisser, déi mer do hunn. Mir, wéivill Autoen sinn ongeféier hei? A sinn se no iergendswelche Kategorien opgedeelt hei op der Wiss oder ass dat einfach fräi, wéi se kommen, wéi se wëllen, wéi se lëschteg sinn? Majo, mir sinn e Veräin, deen a sech versicht, mat esou mann wéi méiglech Reegelen duerzekommen, wéi et geet. A mir wëssen natierlech och vun eis selwer, dass mer am léifsten ëmmer an enger Grupp an eisem Veräin kënnen zesumme bleiwen, mat eisen Autoen, mat eise Gefierer, fir eben och zesummen ze grillen, een zesummen ze drénken an eng gutt Zäit mateneen ze hunn. An dofir uechte mer och drop, wann dann Veräiner oder Interessegruppen oder Kollegensgruppe kommen, déi wëllen zesumme bleiwen, dann uechte mer och drop, dass si d'Méiglechkeet hu fir zesumme kënnen ze bleiwen an, jo, zesummen ënnert hiren Autoen ze sinn, fir do eng flott Zäit ze hunn. Déi Zäit, wou Dir elo Iech domat beschäftegt, fir Är Gewënner vun de Concoursen erauszesichen, gi mir e bësselchen eis hei ëmkucken, e puer flott Autoen afänken, e puer flott Leit vläicht, interessant Leit. Interviewen, e bësse mat hinne schwätzen an gesinn iech dann op der Präisverdeelung. Merci, bis dohin. Merci och, voilà, an jo, wahrscheinlech da bis nächst Joer. Wéi ëmmer op esou Treffe begéint eng Partie Leit erëm, déi ee kennt vu fréier, vun vun haut, vun e bëssen iwwerall, e bëssen aus der Rennzeen an dann natierlech och wéi hei de Mustangsveräin, dee mat enger ganzer Ekipp vertrueden ass. Stellvertriedend steet hei an der Rei fir e Präis ze empfänken, den Jeff. Jeff, wéi een Auto hues du eis matbruecht? Maja, dat heiten ass e 65 er Fastback, ëmgebaut, gëtt och an der Kategorie Modified kritt en den éischte Präis, well ebe wéi een dat och gesäit um Auto net méi vill Original op deem Auto ass. En ass u sech opgebaut no de FIA Normen, esou datt ech kéint, wann ech wéilt, Biergcoursen oder esou Saache matfueren. Sinn Sidd am gaang ären Auto opzepoléieren? Ass dat fir de Concours? Jo, einfach esou. En war elo naass ginn an am schwaarzen Auto, wann dann de gesäit de Flecken, dann ass en net méi esou schéin, he. An da maachen ech en ëmmer erëm direkt propper. Dat ass richteg. Gesäit een, dass deen Auto ënnerhalen ass. Wéi laang war Dir éischte Besëtzer? Neen, ech hunn deen Auto hei elo 23 Joer. Wéi mäi Meedchen op d'Welt komm ass, do hat ech e just kaf a wéi et op der Welt war, sinn ech, dat ass am Dezember gebuer ginn, Ausgangs Dezember gebuer ginn, sinn ech mat deem Auto sinn ech an d'Maternité siche gaangen, d'hallef Spidol huet zesummegelaf, wéi ech mat dem Auto komm sinn. De Festival geet sengem Enn Zou, déi éischt Leit fuere schonn heem. Mir, a mat Sécherheet och déi meescht US-Fans, déi dëst Joer hei waren, sinn d'nächst Joer mat Sécherheet erëm derbei, wann et dann heescht American Car Festival, déi 34. organiséiert vun den American Road Runners Lëtzebuerg.